longitude যেটা long পানি আমি না যেটা বুঝি কাছে পাচ্ছি না এটা অংশকের উপরে থাকতে longitude যেটা long হাইং মানে কেজেপাতে চেক পারি হাইং মানে কেজেপাতে বাংলাকে long পাঙ্গই repeat pen কেজেপাতে সেটা বেলা অংশ যেটা long কেজেপাতে পলিকট dan harap angso kecepatan long itu sekarang itu kontai dia ngomong lo so merah tinggi mati long beach itu cetai long mati hari itu kecepatan yang ini long beach itu cetai long long beach itu cetai long After this time, submit your name and student name as soon as possible. Dana na po. Dutang hello, KRG. Lamed hello, KRGT. Katingrum hello,